Nyob zoo niam hlob Nyiaj Vwm. Koj yog tij ntawm peb sawv daws tag nrho, qhov purpose yog dab tsi es koj piav me ntsis rau peb yom? Hnub no kuj yog hnub tawm state lub rau hli ntuj thib 18 xyoo 2026 na, ces yog ib hnub ua li kuv hais kuv retire lawm ces kuv tau ntsib kuv cov phooj ywg viv ncaus sawv daws na, ces kuv thiaj tias hnub no laj laj nyob thiab ces kuv hu tag nrho peb cov viv ncaus tuaj ua ib qho kev ua si thiab tsis tau sib ntsib lawm xwb. Zoo siab ua tsaug os. Ok ces, ok. Zoo thiab yog ib hnub zoo siab kawg mas ces hnub no niam hlob Nyiaj Vwm nws los so thiab kuj los nyob thiab xwb ces kuj khoom khoom thiab ces niam hlob kom peb tuaj nyob ua ke thaij duab, tuaj noj peb tuaj ces yog peb tuaj rau qhov ntawd na. Zoo siab tag nrho peb cov niam tsev sawv daws tuaj sib ntsib tau thaij duab ua ke, tau tuaj noj fawm ua ke, zoo siab kawg os. Kuv npe hu ua Mary Yaj no, es zoo siab rau niam ntxawm Nyiaj Vwm nws ho hu peb tuaj sib ntsib rau qhov tias nws los retire thiab ces nws hu peb tuaj sib ntsib tuaj thaij duab tuaj noj fawm ua ke, es yog ib hnub zoo siab tshaj plaws na niam ntxawm Nyiaj Vwm. Michelle, thank you. Zoo siab kom tuaj. Hnub no ces peb tuaj zog Michelle yuav noj fawm thiab tuaj thaij duab ua ke, zoo siab tias peb tuaj sib ntsib niam hlob Tshauj, zoo siab koj tseem tuaj peb tuaj ua ke no thiab. Zoo siab os Michelle niam Nyiaj Vwm coj peb tuaj noj fawm ua si thiab laus ua si, thiab tuaj pom nej cov viv ncaus xwb txhua tus nej cov niam tsev. Zoo siab tshaj plaws tsis muaj tsis tau. Nyab Xeeb Kuam, hnub no peb tuaj ua si thiab tuaj celebrate qhov ntxawm Nyiaj Vwm retire. Ces ntshe txij hnub no mus ntshe peb yuav lom zem thiab ua las voos txhua hnub li pob. Nyob zoo na uas niam kwv Peter, zoo siab hnub no koj tuaj txog ntawm ib tsev ib hnub uas xws li peb tej me kwv tij los tej me viv ncaus tsis tau sib ntsib yom, ces kuv thiab kuv tus niam wb kuj caw nej sawv daws tuaj nrog wb nyob es hnub thiaj tsis ntev, hnub thiaj tsis ntau, hmo thiaj tsis ntev na. Ces zoo siab koj ua niam kwv los koj tseem hu no thiab, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo na. Ua tsaug los. Hnub no yog ib hnub zoo na, niam Pov Thaj Nyiaj Vwm tau hu cov niam tsev tuaj thaij me ntsis duab hauv no Pov Thaj Nyiaj Vwm lub tsev no ces peb kuj tuaj nyob rau hauv Pov Thaj Nyiaj Vwm tsev no thiab muab kaw peb me ntsis duab rau qhov no nej sawv daws pom los hnub no peb sawv daws tuaj lawv cov support nej cov niam xwb na, ok. Peb nej tseem tsis tuaj los peb peb tug no tuaj xwb los yog peb tuaj zov lawv cov niam lawv muaj lus sib tham thiab li ntawd xwb. Zoo siab ntsib nej cov uas niam tsev, hnub no nej tseem muab peb tso rau hauv no thiab. Thank you so much. Ok, tub, peb lo lus txhawb peb cov niam tsev lub zog. Kuv tus me niam ntxawm Peter li, kuv hais na, rau koj tu tu siab tias txiv ntxawm yog ib tug siab zoo zoo hlub hlub peb tseem Hmoob kawg nkaus tab sis hnub no tsis muaj nws los koj ua niam koj kuj tseem nyob tuav lub neej kho kho, kuv ua tub kuv zoo siab rau koj. Qhov txhib kuv yuav hais tias li no na, thov lub ntiaj teb saum foom koob hmoov rau koj thiab txiv ntxawm neb cov me tub me nyuam kom noj qab nyob zoo na mog. Qhov thib ob no hnub no peb tuaj Pov Thaj Nyiaj Vwm lub tsev no tsis muaj lub hom phiaj dab tsi peb tuaj tiam sis phav xam laj tag ces cov me tub me nyuam los so tas ces peb kom koj nyob zov peb cov nas ej thaij duab ua kev lom zem xwb. Hnub no peb tuaj tsis pom qab nyob, laug hnub laug hmo, es kom noj qab nyob zoo, es faj ib lo lus rau peb tsev Hmoob na, tseem nyob sab teb chaws Hmoob, txawj txawj sib hlub, ib tug hais kom ib tug yuav, ib tug hais ib tug hwm, es thov kom peb tsev Hmoob muaj txoj kev haum xeeb, es txhob muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus, ib tug ua los ib tug tau yuav, ib tug ua ib tug tau zam, es tsam puav yus tus nplaig twb tom tau, yus tsev kwv tij hais los yog, ho tus ho ua yuam kev los yuav tau thov txim thiab, tus ua yog los sawv daws yuav tau qhuas thiab. Es thov kom peb tsev Hmoob muaj txoj kev sib hlub na, es ua tsaug na. Niam na, nej xav txhij lim txhua, nej tseem yuav tau foom Black Label no rau peb cov txiv hais tias Father's Day na, ua tsaug. Okay, thank you. Ua nej zoo ntau li kuv no, leej twg tsis nyiam tsis kuv ces yuav ruam los yuav saib tsis saib nkaus kuv xub no, zoo txaj tsuag tus. Ua neej zoo ntau li kuv no, tsam nej tsis kov ruam los luag tsam, zoo txaj pais xuas tsam tsis paub tuaj, yuav leej twg tau pom, zoo tsam kuv tsis muaj laus, zoo tsam kuv puas muaj laus muaj nyiaj muaj kuv pluag txiv tsuag zoo ntau zoo ntau ces yeej muaj tau tsuag yam. Ua neej zoo ntau li kuv no, tsuas leej tsuas tus yog ua neej nyob los tsuas muaj tus yog, vim kuv yog neej zoo ntau. Ua neej zoo ntau li kuv no, leej twg tsis nyiam tsis ntsuag ces yuav ruam los yuav saib tsis saib yeej nkaus yuav kuv xub no, zoo txaj tsuag tus. No ces kuj yog nco lub me zos Vib Nais no es, no qhov kuv muab phauj no ces nej los lag mus ib lwm txoj pheej no dhau ces pab thaj txwj kum kuv kuj zoo siab tias nws yog tus hauv teb hauv chaw ntawm tsev neeg Hmoob Thoj, nws tuaj qhov no thiab ces hmo es peb tsis nco qab ib qho no yog peb tsis nco qab haus khob cawv zoo nraug thiab niam zoo nkauj no ces ib pliag pab thaj txwj kum los coj peb toast lub ntawd na. Ok, ces txoj no ces nej lag mus txhob thaij hu. Thaij nyiaj vwm hais txhua yam no tsuas ib los qhov wb los no mas, nws tias hnub no peb cov neeg hnav ib co tiab uas, tiab tim Vib Nais, tiab Vib Nais. Kuv tias tiab Vib Nais kuv twb tsis tau nyob Vib Nais ntev kuv tsis paub zoo cas kuv thiaj los xauj no na, kuv thiaj los thaij no. Ces cov no yog tiab Vib Nais los? Ua neej zoo ntau li kuv no, tsuas leej tsuas tus tsuas ua neej nyob los tsuas muaj tus.